Саламатсыздар ма, көрермендер, осы видеоға лайк басып, подписаться басуды сұраймын. Банк Центр Кредит арқылы өзіңіздің медстраховка бар жоғын білуге болады, ол үшін астында бізде көз услуги деген бар. Соны істеп асамыз. Одан кейін мені информация по ОСМС дейте, яғни медстраховка. Мені обязательно медстраховка. Соңғы 12 айда көре аласыз, статусыңызды көре аласыз. Так, продолжить. Так, менде ноябрьде төленген, мен застрахован дейді, білмеймін, бірақ ЕГОФ арқылы қарасаң, не застрахован дейді. Мына арқылы қарасаң, застрахован дейді. Соны дұрыстап, я поликлиникаға барып көру керек. Мына жерде неоплачено, оплачено, сентябрь оплачено, октябрь оплачено дейді, ноябрь оплачено дейді. Так, біз үстіне көре аламыз, сол 2023 жылы. Мен вообще-то что-то өзім дым салған жоқ, бірақ оплачен деп тұр, походу, курьерде, компанияда курьермін, сонда, походу, төлем жасаған болып тұр ғой. Келесі бізде июльде төленбеген ме? Апрельде төленбеген. Октябрьде төленген, бірақ кім төлегенін білмеймін. Біліп жүреміз жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын.